Ngolu dhonyobad bulum, aro bulu kémpin amiko aro lagidak sémpé. Ngo dukpíran takbo, sé Gogamukh sopé. Kapadopé gate dé, prothom sé town mukh sok gate dé. Dukpíran yabong aro gate ako patak. Aro sokkosin aro bulupé mane dukpayé. Gate sopé dukpítubong. Ngosin gíangkímada sé ki Somoni dolu sopé silo mane dukko dung. To, dukpíl gídung baru kapol. Ka jirai gela ko gerdungku. Simple. Odokké kapadopé sé jeirang kídí sé. Sé jeirang sé sara so mane okko duyen édém lajjoko ngolu kitab polai sara so okko duyen. Oi bro, ei. Na bro? Sara so okko duyen sé mane sé ekdom mane sokkolopé ekdom round. Sokkolopé. So among gésang gékula. Appun among, ísíng among, édémpin ajjo jon jukma gos thakibo. Sido supak. Kapadopé na? Kapadopé bolok sin lambé hamé biyé. Sok gíamílo bolok gílen nai, bolok gíamílo sok gílen doko biyé. Majot odokké noko ancholik lokké? Noko ancholik lokké? Ngo Dhakuakhana District Committee. Oh, TMPK. District Committee. Kam arombho pura rati yumé yoradakgom kam ilagamda. Ene 10ta 11ta dopé. Generally lémpé lagil durang na. Daily mane ekdom 11:30ta aru. 11ta, 12ta. Main 12ta ko. Eki yampo to pura all night bole. Sinim sim sem. Kapadopé kama. Ngo gíatíl gídung. Odokké sé sang ukum ko dung. Odokké sé kapadopé. Odokké ngo gíala supak ole main gate dé pato, odokké supak sé. Ole bí first gate, odokké sé bí second gate dé. Second gate sokké gíala ngolu arang topé gíayé. Araté okko dun sé gate sém pura dibang kami salok gate sém moto mane. চালেৰে বনোৱা গেট, বাঁহৰ চালেদি মানে বনোৱা গেট এইটো। Kapadopé. Pura tractor, JCB, gutei kam mane lagil lagamda supak mane ngo bujai lama okolok kudusun. Sé kapadopé sokkom mane modusin ngo mane lubipé so mane ngoluk ki korai, saloni, tuli, jokai lokkobong, nangol, gutei decoration ki ngoluk Mising mane régam no okokkom ngolu okko bebohar dang. Édé apudé ho mane korai, saloni, tuli lokkobong, jokai lokkobong, édémpé bulu opo dola lokkobong. So bulu mane so ki tusal maye, so mane ki decoration na maye. Aipé kapo kangai nyepé. Saloni ye duye, korai duye, opo dola édé bulu duye bona. Ngo pang olém ngolu lengkan be, éleng ngolu asol ngoluk Mising dírbí lokké. Ngoluk Mising sémbum kitura dumane ngolukké Takam Mising Porin Kébang odokké Mising Youth Festival. So mane flag hoisting sé jaga dé kapadopé. Sé mane sémpi kangkanopé moisul madung kapadopé. Oke, kapadopé réngama sé okkon sé mane ki selfie mari sukkom dak. Oke, mane sé bí okkom tane prithibi émpi dak. Sara sopé ki gísang gela, gíang gela mane selfie mari sula aipé. To aru ngo aratop gapong kai baru. Odokké ngo ta ngo gídung supak sé ngolu. Aiyona kapo kangkan ukum ko duna pida. Ukum sé ekdom, oko ukum aisan bulum ngolu tatpolai baru. Ukum saipé kapo kangkan ekdom dungap dung, kapa dopé ngado dung bi. Pura sikir so humui su bairan dagbo. Pura séki kaiye da. Aidak. Kai bula ayam nu. Ai kangkan dak. Kangkan dak okol, Kapi en sempena, ngolu Torajan ancholik na. Oke, Torajan. Ki Torajan dé okol? Torajan dé sokké Gogamukh sokké 12 kilometer. 12 kilometer. So ukum sém oko ukum, sé Galong ukum. Galong. Galong ukum. So ne sékop duina dong. So sempena ngolukké kendriyo minister ngoluk central committee ké lukampena. Kendriyo minister ngolukké Kiren Rijiju gíyém da. Édémpila so bum ngoluk, mane okoi mane jirai ko jegém ko. Jirai ko jegém. Dura sukko na. Dura sukko na. Dura suye. Dura sugela sé ngoluk TMPK ain bírít. Ukum sém, mane ekdom mane Galong ukum sémpidan dagbo nai. Sémpida. Kapa do program Galong ukum ngolu Adi arato gang sa. Mane same to same enekuai pabo no. Ngoluk Torajan ancholik mane bélé suk mépo ukum dura sukko. Potompé moganan na moka. Odokké bélém kalak sulang ngolum mane aruda asong ngolukké kendriyo minister ngoluk Kiren Rijiju gíyé, bím so dura subo gela. Bolo bím main pandal stage bo sabo na. Ayo, bos. Oke, ayo, kam ilik dung. Pura. Odokké baiya. Ki nolu kapé apin obo mane ne? Dokabo ne? Oh. Nolu kapé odokké bare jongkam mai. Oh, oh, oh. Si bokkon dona ne? Gíang kumar dan nai. Aru si maloi gel duno pida gai. Punga takamé sopé ngolu aun bírít sopé. Mising Youth Festival sopé gígela ngolu. Kapé ngolu turduné, kapé ngolu hongoton sé. Ai kampopé Mising réngam sém turbonam légang iduné. Odok légang takamé gítei kamdang osok. Sé channel sok amin Sanjeev Milik. Sanjeev Milik channel sopé nolu subscribe bilang, kabilangka, like bilang, share bilang, comment bilang émna ngo sokokki luparu. Nai, séki kai bulu pura kamil dakam dak kapa rupé. Pura simké lobung ei. Malik yok de. Malik ma de ka. Oi mama. Nani koma. Nokké berra kanam dé yariyam parangka ngokké sinara boya. Okkona sé? Okkol emmun. Bulu mane hempan. Bulu jaman jaman olana no kamil lagbo nai. Si mane 12ta bajibo sage na. Muruli komut kandang ne. Tuing tupagayana muruli pemut kandang ne. Oino dum sing mingmon yana mingmon moyol kang kandang ne. Dewoi mama nani koma. Nokké berra kanam dé yariyam parangkang ngokké sinarabo. Pura nitom jaman ola bulu mane kamila silolopé ekdom ingabai danya bota ei. Ingabai danya sé ami sé nitom bím ola gan mola ga iyo ei. Okoi kamilik dan nai. Bím mane okkom na loen bulu ekdom sottikko mane mapola. Ei, mane youth festival odokké séki Golden Jubilee sai okkom na loen ba. Bulu maru ngolu okkom na loyebon bulu. Mépo sakpola sé Golden Jubilee légangé. Aiyé asiné. Mane bulu ukumbari, ukumbari né ngombang mégela. Sé ager gerkapé gídung. Bulum ngolu dhonyobad bulum. Aro bulu kémpiné amiko aro lagidak sémpé. Gílenpé lagidak. Gílenpé lagidak émna ngo. Ngolu mane Mising réngam gílenna dubop lagidak. Aro sémpé agerko gerbop lagidak émna bulum. Asin ayangko sélíkdung. Odokké réngama kapangai topé, ngo jiman pare ngo ki léngkanto, odokké yampo ro 5 tarik sopo mato. 5 tarik sopo okko lenye sin appíng ngo sémpé léngkantíl dupé, appíng Mising réngama sémpé katíl dulangka ngolu Golden Jubilee Mising Youth Festival sopo. Adi aro tokké bibhinno jaga lokké moto moto jaga lokké gí appíng Sodiya tokké boroi boroi libo pé gímap doyo appíng gílangka sé Mising Youth Festival Nahor Sumoni dolu sopo. Appíng uro yamdanna jélík géla Mising Youth Festival Golden Jubilee sopo appíng ém gílang émna lupadung. Katoka édíko kapokang émna réngama. Odokké sémpé léngkantíl dupé, silo sémmo lugela ngo Sanjib Mili Mising réngam.